Hidup adalah perjudian. Cari perlengkapan kita. Sudah. Yuk kita nyari lokasi tenda. Batas jauh. Wah, cari tempat teman-teman, full booking, jadi harus nyari-nyari. Rame full. Akhirnya nemu tempat teman-teman. Ini kan rame teman-teman. Tambah dalam aku cari yuk. Kita mau cari nasi. Belum hati ini loh bro. Ini hati ini loh. Nyari nasi. Nasi telur plus apa mas? Tempe. Berarti 10.000, nasinya 4.000-an. Sip. Terjangkau. Halo kawan, jadi kita mau nyiapin tempat buat makan-makan. Kita mau masak-masak dulu tadi. Atus nggak? Atus nggak? Iya, jangan atus ya, jangan. Iya enak. Terus mana mangan? Oke deh. Yuk guys, masak nugget kita. Ono cantol yang dhuwur. Tak dikorban Jadi hari ini tadi kita kelupaan bawa lampu penerangan, ketinggalan. Terus, jadi ini pakai HP. Nggak, HP mit. Jadi pakai HP ini. Ini kita tidur di sini nanti. Ingatan iki sampai Balen nih. Tuh makan-makan. Podo ya.
Wah, ini ukuran ukuran. Mosok. Hmm? Kok lah. Pedas, pas Joko sang akeh aku. Robok. Nugget. Halo kawan, kita habis selesai makan. Tang atus bro. Bolote. Nah, api-api. Di kono. Ini camilane kok nanya. Tak terus. Macone tak lagi nih. Cemilannya tak lagi nih macam. Iya entek banget kaki nih. Yuriti. Gelap kita. Bikin kopi teman-teman. Mantap. Bos. Baru pertama kali camping ya mas? Iya mas, ini perdana ini. Perdana. SD. Sejak SD ya? SD baru pertama kalinya camping kedua kali ini. Apa? SD anu, SD apa pramuka? SD pas pramuka Hmm. cuma itu. Biasanya camping sama ceweknya, tapi gak di tenda. Kayak kemul. Kopi. Kopi bos. Kopi kapan rabi? Kopi ini tak ombe rabi ini kapan-kapan. Akeh banyaknya. Kurang rasanya. Lah. Iya rek. Iya apa ya? Lu akeh tak kira? Ya kebone iku. Godhok meneh. Lah kembung kok. Sisi situ siap ngombe kowe wis. Jadi iki. Apa yo? Mbok jare ana wong Madura kak. Sesuk dua mas jare. Wong pol. Nang terus iki. Wong Madura rombongan jare. Mantap. Korek syutingannya akeh. Kok nek aku cek duwe kenang-kenangan do melek Mbah Boyot no putuku. Le masuk YouTube aku le. Masuk YouTube. YouTube. Nah, Halo kawan-kawan, jadi saya mau tidur dulu, sudah jam 12.
12 malam. Oke. Udaranya tambah dingin, jadi saya mau lanjut tidur aja. Oke, kita ketemu lagi besok pagi. Ya, kawan-kawan, mau siap-siap tidur. Di udaranya tambah dingin. Kita ketemu lagi besok pagi, oke? See you. Selamat pagi kawan-kawan. Baru bangun. Jam 6. Banyak banget yang ngecamp. Ini kita pas di sini ini pas gak terlalu rame sih, sepi, jadi satu tempat ini cuman kita aja sama di sebelah depan kita itu 2 orang. Lu kawan, sama masak sarapan roti. Wah, kalau tak kira celuk-celuk aku kok. Gila, kopi ini tak. Ngombe rapine kok ngapan. Hidup adalah perjudian. Makan geden. Saat kita Kapeno pri, kapeno. Emang yuk. Makan. makan bos. Apa? Kebosnya kok es. Kalau jadi kulkas yang
Habis bersantai di pinggir sungai. Mantul. Santai bos. Bro. Kamu lagi loh. Batono tanganku. Iki kawane. Lho. Caranya ini loh. Sometimes I'm selfish, get jealous. I feel a little helpless. My whole world has shifted again. You made a promise, I kept it. Now I'm second guessing. My whole world has shifted again. Halo kawan. Saya mau siap-siap. Beres-beres barang, habis itu bongkar tenda, terus pulang. Sekarang sekitar jam 10:30. Habis tidur ya, istirahat. Udaranya enak gitu buat tidur. Oke, saya beres-beres barang dulu. Oke guys, kita siap-siap untuk pulang. Mantul. Ngangkut tas. Sucat. Nah, aku sudah ngarep itu pas dulu. Hah? Orang sama yang kok ini. Soalnya candol lagi. Mulai. Nah, bangun nih. Yes.